Үтүө күнү, күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Бу Турция куоракка ыытыллыбыт 2017 сыллаахха Сурда Олимпийскай оонньуулар чөмпүйүөнэ Василий Стрекаловский. Вася, үтүө күнү. Василий Валентина Васильевна уонна Ян Николаевич Стрекаловскайдар дьиэ кэргэттэригэр иккис оҕонон Чурапчы улууһугар Дириҥ сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүт. Ийэлээх аҕата иккиэн үгүс дьон убаастабылын ылбыт үтүөлээх учууталлар. Кырачаан Василий оҕо сааһа Уһун Күөл сэлиэнньэтигэр ааспыт. Онтон кини сэттэ сааһыгар төрөппүттэрин кытта Нюрингри куоракка көһөн барбыттар. Ян Николаевич уолум күүстээх-уохтаах киһи буола улааттын диэн Эрэл оҕо спортивнай оскуолатыгар Ким Кимович Колодезниковка көҥүл тустуу тренеригэр биэрбит. Ол курдук Василий спортивнай оскуолаҕа ситиһиилээхтик 2006 сылга диэри дьарыктаммыт. Кини орто оскуолатын бүтэрэн, өрөспүүбүлүкэтээҕи доруобуйаларыгар хааччахтаах дьону чөлгө түһэрэр социальнай техникум интернатыгар киирэн туйгуннук үөрэммит. Салгыы Дьокуускайдааҕы Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты кыһыл дипломунан бүтэрбит. Билигин Саха Республикатын түмүллүбүт хамаандатын уонна резерватын бэлэмниир спортивнай кииҥҥэ оҕолору көҥүл тустууга дьарыктыыр. Кэргэннээх, үс кэрэ кыыс оҕолордоох. Иллэҥ кэмигэр аан дойдуну көрөрүн, үөрэтэрин, айанныырын, балыктыырын, бултуурун сөбүлүүр. Дьэ Вася, тугу астыыбытый? Тугу астыыбытый Бүгүҥҥү күҥҥэ биһи бу дьарҕаа астыыбыт балык уонна тыл салаата оҥоруохпут. Онно биһиэхэ наада бу булгур уонна бу болгарский перец, биһиэхэ наада буолар моркоп, лук уонна бу хымыт бурдук. Наада дии. Оттон бастаан туохтан саҕалыыбытый? Бастаан биһи аспытын туохтан балыктан хаҕалык балыктан уонна бу булгуртан. Оччоҕуна биһи буолаҕын манна Билин ирис куту э булгурбутун буһарабыт. Аха, уукутан баран булгурбутун буһарабыт. Кэрэ билин буһарар биримибитин онтон кэпсэтиибитин саҕалыыр буолла дии. Аха, аҕаламма. Тата Бася бастан тур бэйэн тускунан. Кимтэн кииннээх хантан ханна уол оҕо кэлэн турар дии буоллаххына диэн баран этэ бэйэн тускунан. Мин бэйэм антан 1989 сыллаахха Чурапчыга Дэрин диэн бөһүөлэккэ күн сирин көрбүтүм. Уонна Уус Алдаҥҥа оҕо сааһым ааспыта уонна оскуолабын туохха Нерюнгрига бүтэрбитим. Нерюнгрига. Ото те ол эһэн Чурапчыга хас сыл олор ону? Чурапчыга мен аҕыйах ыйдаахпар көһөн барбыппыт Уус Алдаҥҥа аҕам дойдутугар көһөн барбыппыт уонна онно Уус Алдаҥҥа мен хэтте ааспар дылы олорбуппут Уһун Күөл диэн бөһүөлэккэ. Манна буоллаҕына булгурга эми ирис курдук маннык сантиметр курдук да? Сантиметр курдук. Дин көрдөрүөм. Онну кутабыт. Все. Дьэ. Маны хаппахтан кэбиһэр буолуо. Тууһа буоллаҕына наһаа бокутуллубата буолуо да? Аха, тууһа эмиэ туох оҕустук. Манна көрөммүт. Аргыы. Дьэ. Дьэ. Дьэ, дьэ, Уус Алдаҥҥа олороорун тустугун онно хаалыгар. Ол кэннин кулгаахпын мөлтөх истэр буоламмыт Нерюнгри куоракка көспүппүт. Онно Словак диэн соннай сурдологическай центр баар этэ. Нерюнгрига диэн. Ол онно туох курдук бастакы класстан 11 класска онно үөрэммитим Нерюнгрига. Оҕо сааһым наасты диэхэ. Онтон ол аата буоллаҕына биһиэхэ баһакабы сирэ ол хаҕана онно эрэ баар буоллаҕа дии. Нерюнгрига эрэ. Билигин оттон куорат үсүнэн элбэх буолуохтаах дии. Куоракка икки эр баар билэрбинэн. Уонна Нерюнгрига онтон онно ол хаҕана үчүгэйдик профессионально хайыыллар этэ, эмтииллэр этэ. Оҕолору ол иһин дьон хүбэлээн онно барбыппыт. Дьонтон тустууга хайдах тиийэн хааллыҥ? Дьэ ол Нерюнгрига Тустууга буоллаҕына бу аҕам инициативанан эр киһи тустуохтаах, хайыахтаах. Уонна бу тустуу саалыгар мин иккис кылааска үөрэнэ сыртахпына аҕалбыта. Нерюнгрига? Аха. Онно бастакы тренерим Колодезников Ким Кимичка тиийэн дьарыктаммытым. Уонна тустууну онно таптаан ыһы дьарыктанан барбытым. Тумнаахтык. Отон холобур бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан туоххун нуорма толорбутуҥ дуу, маастар дуу, кандидат дуу? Оскуолаҕа сылдьан тохсус кылааска кандидат мастера спорта Дальний Востокка баран толорбутум. Урут оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан рой уолаттарга тустар этим. Онтон бу студенный киэмэ сурдолимпийскай программа баарын билбитим. Э, онно кэлэмэн биирдэ билбитим. Онно киэмэн дэ билбите. Онно Стручков Василий Егорович диэн били иккис тренер бар. Дальше спортивный карьерабын хаҕалыр хайаабыт тренер бар киниэхэ дальше дьарыктанан хаҕалаабытым. Тэр ол кутуп буолаҕына балыкпыт хайдах буһарый? Билигин бастаан бу булгурбут тугун хайыахпыт. Манна пожаркалаах өссө. Э, өссө туттах дии. Моркоп наада биһиэхэ. Моркоп буолаҕына хайдах быһылыктаах? Биир, биир, биир улахан моркоп ылабыт. Хаманкайбытын ыраастыыбыт. Уонна икки болгарский перец. Устудьуоннуу кэлэн баран ханнык үөрэххэ киирэҕиний? Устудьуоннуу кэлэн баран физкультурнайга туохха киирэбин? Институт имени Амосова, СУФУга. Ол онно киирэн институту бүтэрэн аан бастаан туохха хатаан киирбэтэҕим үөрэххэ туохха киирбитим аан бастаан техникумҥа иккитин чалтаһаллаахха бу Дьокуускайдааҕы инвалидтар техникумнара баар ол онно киирэн биир сыл онно үөрэммитим онно ситиһиилээхтик бүтэрэммин туохха институт физической культуры и спорта киирбитим иккис үөрэҕим буолар иккис үөрэҕим Дьонно устудьуоннуу сидьэ бириэмэ хайдах ол программаны билэн баран дьонно хайдах бэлэмнэний? Онно киирэн бараммын бу тустуубун дальше алҕааммын бу Олимпийскай туохха мөлтөх истэр уолаттарга тохтун сөбөбүт диэн ол киирбитэ. Уонна чемпионат мира эмиэ Олимпиада барыта баар. Ол иһин онно стимул ыламмын күүстээхтик утумнаахтык дьарыктанаммын сыл туруорбутум. Ити Олимпиада күрэхтэһиитигэр киириэххэ. Дьэ хайдах отбор байда уонна хайдах эн онно киирсэр буолууну ханнык күрэхтэһиилэр кэйэҥин? Мин бу бу Олимпиада туһунан эттэххэ мин онно ынырыгар хайаабытым дьарыктаммытым. Уонна этэргэ дылы наар чемпионат России иккис үһүс буолар этим. Онно бу иккитинчи сэттэ сыллаахха 17 сыллаахха биһиэхэ куоракка бастакытын чемпионат России буолбута. Ол онно карьерабар бастакыбын бастаабытым. Аха, уонна күштээх отбор ааспыппыт, сборга прикидкалар ааспыппыт. Уонна туохтар ааһаммыт инник Олимпиадаҕа барар бириэмэм оннук этэ. Ол атын 2012 сылга үөрэххин бүтэрэҕин буолла дии. 12 үөрэххин бүтэрэҕин. Уонна магистратураҕа киирэбин. Уонна магистратураҕа киирэҕин. Уонна ол сылдьаҥын өссө дьарыктана сылдьаҕын. Өссө дьарыктана. Уонна өссө 5 сыл буолан баран 2017 сыллаахха дьэ Олимпиадаҕа тиийэҕин. Аха, дьэ тиийэбин. Олох күүстээх күүстээх баҕа санаа дии. Онтон оннук. Онтон Олимпиаданы ахтан санаан аастаха хайдах этэй? Олимпиада туһунан. Олимпиада диэн онтон биһиэхэ бу спортсменнарга туох буллаҕа дьэ. Туох диэх хаһаби. Самый пик карьера хаами үрдүк чыпчаала. Ол иһин бу хас биирдии спортсмен оҕо олимпийский чемпион буолан баҕара. Хаами үрдүк вершина. Ол иһин онно тиийэн баран бастаан итэҕэйбэтэҕим чемпионат России кыайан баран Олимпиадаҕа барар буоллум да диэн. Билигин бу трамбаламакка тэҥҥэ еще баалдьартынаммын Олимпиадаҕа Турцияҕа тиийэхпин наада диэн. Тиийэҕин дьиннэхтии кэллим да диэбит курдук да? Аны буоллаҕына туох итэҕэйбэккин. Стан туох курдук түүл курдук санаабар. Ону бу олимпийскай путевка ыллым онно күрэхтэһэ баран эрэбин. Москваҕа самолекка олордубут онно көтөн эрэбит. Онно иһигэр нюанс бөҕө баар, перекидка бөҕө баар, атын дойдулар эмиэ уолаттарын ыытыахтарын баҕараллар. Онно хас биирдии күн кырдьык киши күн аайы. Хаһан Олимпиадаҕа барыахха дылы киши. Бу барар билиэппин ылан баан биирдэ уоскуйбутум. Бу кэннигэр маннык батыһа сылдьаллар. Конкуреннарым батыһа сылдьаллар. Дьарыктан сылдьан трамбалыныахтын буоллар. Кыратык туох эрэ сыыһа халты туттуом, все замена да буолуон сөп. Трамбалана да түгэннэ. Ол иһин наар күн аайы бэлэм буолуохха наада, 100%. Достойно барабын диэн. Ата дьэ бу Олимпиада киирдиҥ, бу Олимпийскай көбүргэ таххан турар. Дьонно бастыгы киирсии хайдах этэ? О, бастыгы киирсии Болгары кытта киирсибитим. Христо Клишуров диэн эдэрдэргэ аан дойду призер этэ. Ол уолу видеотун көрөн, хайаан эрдэ үөрэтэн, тренербин кытта хайаан бу бастакы туохха хараазы киндиин киирсэргэ өһө туох баар туохтарын баатын көрөммүн хасса суох бастыы куруук уонна бастыы киирсии спортсмеҥҥа хаамый ыарахан. Ол иһин ити туохха буоллаҕына сүрдээх ыарахан схватка ааспыта. Ону ол бастаан Болгары кыайбытым. Уонна полуфиналга буоллаҕына туох Олимпиада чемпиона, аан дойду Европа чемпиона Виталий Карипанов диэн уол баара. Ол кини кэтэһэн турар да полуфиналга. Ол Болгары ааспыппын кэннэ. Өссө биир туох Олимпиадаҕа хаамый туох дьоннор тиийэллэр эбит. Отбордан бу дойдуларын чемпионнара туохтара уонна оннук биттэн биир ыарахан уолаттар. Мин диэбит дьоннор кэлэллэр. Мин диэбит дьоннор, аха. Дьэ бу мандыкыбыт оргуйда. Аха, манкайбыт оргуйда өссө уотун кыратык кыччатабыт. Маннык аха, уонна чэ маннык кыратык өссө тура түһэр. Аха. Ол биремэ ола биһи бу мандык болгарский переспитин барытын быстыбыт. Аха, болгарский переспит уже бэлэм. Моркуоппут бэлэм. Аха, моркуоппутун билигин хайыахпыт. Бу балыкпыт буоллаҕына хариус диэбитиҥ дии, дьарҕаа балык. Дьарҕаа балык бу аха. Бу буоллаҕына бэйэҥ эрдэттэн бу уоҕун уол уоҕун ыраастаан, барытын кырпалаан, бысталаан аҕалбыт. Маны буоллаҕына биһиэтин буһарарбыт эрэ хаалар дии. Мандыгабыт буоллаҕына туох диэн буолар? Кэлээр эбата дии. Тәрэ халгы баран иһиэххэ. Дьэ, онно киирдиҥ. На, дьоло полуфинал киирдиҥ. Да кыайсың киһи. Оны ол полуфиналга кыйдым. Итэҕэйбэтим да. Ким ол аан дойду уонна Сурдолимпийскай оонньуу чемпионун кыайан баран итэҕэйбэтим. Анараа өттүттэн биһи дьааһыммыт лидера бар. Иранец. Ол киһи дьаабына лидер этэ. Ол онно туох диэбиттэрэ. Уже серебро бар диэн аҕырдылаабыттара. Ону мин туох дальше кисэбин диибин. Туохха тахсан баран, финалга тахсан баран. Уже настроем күштээх этэ бу 16 сыл тухары дьартынан бараммын бу бэйэбин манна кэлэн 6 мүнүүтэ иһигэр көрдөрүөхтээхпин диэн. Өссө финалга турабын. Финалга тахсаары туран. Ону киһи бу инни курдук олоҕор олохпор хаамый туох кэмнэр этэ. Долгутуулаах туох. Бу олохпун билиэн манна быһаарабын, историябын манна оҥоробун уонна бу туох баар дьарыктаммыт үлэбин, туохпун баратын манна ууран туран кыһыл көмүс мэтээл ылыахтаахпын диэн сыл туруорбутум. Кийдиҥ кыйаас киһи. Кыйдыҥ уну бу свисток пиата буола. Все, бириэмэ бүттэ. Бу илиигин көтөҕө туралар манна. Туох ханаат эмне олох? Ону хайдах эрэ туох баар итинэ туох баар ханаабыттан ханныбыттан түспүт курдук чэпчэки баа буолла уонна хайдах эрэ киһи итэҕэйбэт эбит бастаан. Эс бу үрдүк чыпчаалы уһа дабайдым да диэн. Все, все. Бу үрдүктэн уһа дальше улахан күрэхтэһии суох диэн. Аан дойду хаами үрдүк тугун кыйдым диэн. Онон оннук. Онон киһи киһиэхэ бэрээме түүл курдук этэ. Хаста да утуйан туран баран табаарыспын кытта UFC-гэ охсуһар Аскар Аскаров диэн баара дии. Ол Дагестан ол эмиэ бастаабыт, ону биир хоско хатабыт утуйан туран бараммыт. Медальгытын көрдөдүт. Медальгытын көрдөбүт. Бар да хоох дии. Күлсэбит. Арай хоох болду. Түүл болаалын дии. Бүгүн киши ханаада болар дии. Яхан төһөрөн хаян. Тох болаа дии. Кити оны хытаган болаа. Арай уһуктуудун арай түүл. Хоох болу дии. Отара туран медалин көрдү медалин аттыгар бар. Бар аны оския бу фаху дэ тахсан. Дәне? О, хеп болар эрэ. Маны арарабын да. Үс кыраға турар, үшкө турар. Онно 5 минута туран маны арарыхпыт. Бу маны билигин маны кайыкка буһарабыт. Бу туохпутун. Төһө улахан окка? Та маны алтаға турарабыт. Балтаға турурдуут. Дэ. Бу манна булаҕына тугу ыһарлыбыт Бастаан моркуоптун бараҕабыт. Онтон бүтэһигэр болгарский переспитин бу бу маны бу хайаан баран бу булгурбутун кытта буккуйабыт. Э үһэр булгучу буккуйабыт. Аа, сөбүлдү. Тол курдук буоллаҕына барыта бэлэм буолла. Булгурбут буоллаҕына тон буһараайах мүтэ хаалла, уонна моркуоп быһарылыбыт, уонна перец ыһарылыбыт. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн хайаатар да көрсөхпүт. Тохтобут номну бүтөх устаттан дьоммор хергебер ханалай диэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэ сылдьар Василий Стрекаловскай 2017 сыллаахха бу көҥүл тустууга Сурдо Олимпийскай диэҥҥэ онтон бастакы миэстэ ылан бу чыпчаал хаам өйдүө турбут киһи буолар. Аны Васяны кытта чэһин этебит буолар. Васяны кытта институтка бииргэ үөрэммиппит. Онон этиэхпин баҕарам Вася аллахадаах фанат киһи. Биһиттэн устуйаны устуйаттар буолахпыт. Барабыт кэлэбит. Онтон Вася олох наар дьарык, дьарык, дьарык. Онута итога тиһиттаҕа дии. Итога 16 сыл дии. 16 сыл дьарыктаннаан тустуунна. Уонна 16 сылга кэлэн на Олимпийскай. Онда хоох вахана көрүй. Те бу Россия чемпионата, чемпионат мира. Он Европа, онтон Олимпиада, онда мантала хоох. Тох да хоох. Тох да хоох, аха. Алла хадах те. Ча ол курдук була биһиэхэ бу болгурбут буста. Оны билим буолаҕына туохпунун кутабыт Моркуоппутун. Моркуоппутун ыһарылыбыт. Бу моркуоппутун Моркуоппутун бастаан буһарабыт. Моркуобу ыһарылаан баран манна болгарскай перец, кыһыл уонна араҕас дьүһүннээҕи. Буккуйабыт. Дьонтон манна куорка көтөн кэлэҕин. Дьэ, бу мэдээлгин түсэ кэтэ сылдьаҕын. Биһи маны ону бары өйдүүбүт, биһи көрбүппүт, көрсүһүүгэ баар этибит. Дьэ хайдах этэ? Ону бэйэ санааҕар хайдах этэ? Бу дьэ дьоҥҥор эргээр кэлэҕин, дьоҥҥор кэлэҕин, тренергэр кэлэҕин, барыларыгар кэлэҕин. Дьэ бу мэдээлгин туппуккуна. Ону хайдах этэ? Олох киһи итэҕэйбэт этэ. Уже сыалбын туохпун толорон диэлээн эрэбин диэн. Уже күрэхтэһии барыта туох барыта кэннибэр хаалла билигин баран кэргэммин, ийэлээх аҕабын, дьоммун көрсөбүн, чугас дьоннорбун, табаарыстарбын көрсөбүн, үөрүүбүн үллэстиэх диэн уже долгуйаҕым бу. Уонна үөрэ-көтө долгуйан кэтэһэҕин уонна эмоция бөҕө Дьэ бүттэ барыта. Олоххор салгыы туох киирэрий? Туох кэллиистэрэ кэллилэр? Халгыы онтон бу өссө 4 сыл өссө би олимпиадаҕа 4 сыл баара. Өссө баара дии. Ону дальше үлэлээн дальше дьарыктанан өссө ол сыл 2010 сылга чемпионат России эмиэ кыайбытым. Уонна чемпионат мира туохха барбытым. Чемпионат России Москваҕа буолбута Владимирга. Ол онно баран үһүс миэстэ буолбутум. Иккис олимпиада хайдах бэлэмнии хаалана? Иккис олимпиадаҕа онтон эмиэ инник курдук дальше бэлэмнэн баран испитим. Онно туохтар буолбуттар эти ковид буолбута, онон күрэхтэһиилэр баада көһөн көһөн инник хаалан хаалбыта. Санкция буолан бу Россия спортсменнарын таһарбат буолбуттар, онно хаалан хаалбыта. Хаалан хаалый. Онто атын баҕар икки төгүллээх олимпийскай чемпион буолуохха эбэтэ. Булун эбэтэ. Тоннук буолуохтаах этэ. Оннук буолуохтаах этэ. Дэрэ моркуоппут буста. Моркуоппут уже буһан эрэр, билигин болгарский переспитин кутабыт. Мана барытын буолла. А, барытын. Бу маннык кутан баран маннык кутан баран ханнык гынабытый? Бу кутуу пат, оны маннык кутуу патта да? Аха, барыта буспутун кэннэ. Барыта буспутун кэнниттэн. Я. Ото баси бэһэ маннык төһө истигин? Яга төһө дагы, төһө нар истигин бу? Онтон Бырааһынньыктарга дуу, өрөбүллэргэ дуу? Онтон баҕа киирдэҕэ астыыбын. Баҕа киирдэҕэ. Кэргэним асчыт, онон мин бэйэм бу баҕаран туран эмиэ тугу астыахпын баҕардахпын астыыбын. От билигин буоллаҕына бу 2024 сыл дойдубут президенэ президент ыйааҕынан год семьи буолла. Дьиэ кэргэн сыла. Дьону Вася дьиэ кэргэнин туһунан. Мин дьиэ кэргэним Антон Колозин Анна Семеновна кэргэним. Ол кинини кытта 2010 сыллаахха билсибитим. Уонна туох уон сыллаахтан 14 сыл буолбут бииргэ сылдьыбыппыт. Бэбэс декабрьга студенны сылдьан билсибиппит. Он барытын өйдүүбүн. Сүүрбэһис декабрьга. Сүүрбэһис декабрьга Рождество кэмэтэ. Онно билсибиппит уонна билигин үс оҕолоохпут. Төрдүс оҕобутун кэтэһэ сылдьабыт. Оо, эҕэрдэ. Онон Бу эпикэ латын били год семьи, год детства оҕо оҕо сыла барта. Оннук оннук. Били ити оҕо сылыгар интэн төрдүс оҕолонаҕын дьэ дьикти оннук улахан дьиэ кэргэн буолаҕын бу. Ну. Ол аты кэргэниҥ күүс көмө аҕай буоллаҕа дии. Кэргэним поддержкалаабатаҕа буоллар кырдьык ыарахан буолуо этэ. Биһиэхэ даҕаны бу олох ыарахан кэннэ иккитинчи сыллаахха мин 2014 сыллаахха мин тоҥолохпун тараан булан сылдьыбытым. Ол онно тустан бүтэрим даҕаны по вопросам этэ. Олимпиада буолуо хас сылыгар үс сыл баар буолла. Уже туох курдук аха. Ону кэргэниҥ олох хайаан да? Поддержкалыыр уонна кини бу сбор бөҕө буолар туохпа диэбэр үксүн хохпун ону икки биир кыра оҕолоох онтон кэлин Василина кэлээн икки кыра оҕолоох оҕото дьиэтигэр хаалан иһэр буллар. Онтон киһи бу спортсмен олоҕо сүрдээх кылгас. Ону өйдөөн туран үчүгэй баайды өйдөһөн бу бириэмэбитин миэхэ бу спорткар ситиһэргэр бу кыра бириэмэҕэр кырдьык спорткар анааҥҥын ситиһиилэргин ситиһэр туохтаргар күүскэ үлэлээ диэн поддержкалаабыта. Кини эмиэ студенныйдан дьарыктанар этэ. Онно оно ПП-тугу үрдээх тутуһар правильное питание диэн тугу. Ол иһин ону мин дьолбор инник үчүгэйдик ПП-астара хаан хайаан паарга буспут, туохха буспут, ити ынах этэ, таба этэ буоллун, барыта бэйэбит аспыт. Бу спортсмеҥҥа ас туга үрдээх улахан оруолу оонньуур. Бу натуральный бу хибиэһэй аһы аһыырбыт бу үрдээх туга эбэр күүс сэниэбэр. Күүс эбэни Маны биһи тохпут бэлэм буолла. Бэлэм буолла ха. Маны буоллаҕына маныгы буоллаҕына бу уута олох ириис ириис курдук буһар эбит. Аха, инник буһар. Дьэ уонна ман мара арычча кыртык атын эбит. Бу кытары кыта мара атын хоҕус эбит. Аха. Туохтааҕар, боростуой ириистээҕэр. Ну, уонна ман кайбытын лабыт, уонна манны кутабыт. Барытын кутаҕын эбит. Оччоҕону баарыы тегин барыта киирэн олох маны ирииспигэр хайаан кириһэ буолла дии. Олус көнбөт. Онтон? Буккуйабыт онно. Аны буккуйаҕын иһэбит. Бу гарнирбыт уже считай бэлэм буолла. Бу буоллаҕына туох блюдо Ханнык дойду киэнэ? Бу булгур Восточная Азия. Восточная Азия. Оттон бу маннык оҥоруоһун эмиэ Восточная Азия киэнэ буоллаҕа да? Бу бу буккуйар тугун бу биһи бээбит асты маннык туох овощалаах туохтаах байытан биэрэбит. Бу манны минньигэс буолар диэн. Яра аны билигин балыкпытыгар киирэбит. Дьэ балыкпыт хайдах буһарый? Улахан биһи оҕордох бэлэмнээтибит. Биһиэхэ бурдук наада. Бу бурдукпутун биһи перестиибит. Маннык перес кутабыт. Ата манна туу бар кутуохха сөп буолла дии. Хайдах киһи бэйэтин фантазията. Ким хайдах сөбүлүүрүн. Хайдах мен холобура манна сөбүлүүбүн. Перес уонна уонна туохтуубут. Туус. Онно холобур эн балыктыгын иин батты бээ. Балыктаан бу. Онно холобур ите дэ маны туохха киириэххэ этэ булт туһугар да булт тематыгар киириэххэ онно холобур. Тугу ордороҕун? Кус дуу, балык дуу? Кус, куһу ордоробун уонна балыгы. Хаами тугум ити. Балык диэ. Балык кус. Хайдах балыгы хөбүлэ? Ханнык балыгы хөбүлүүгүн? Дьэ бу подлетка дуу, муус үрдүнэ балыктааһын дуу, эбэтэр дьэ спиннинг, муҥха, ча хайдах ханныгы Онтон туга миэхэ хайыҥҥыт төшөй спиннинг. Азартнай тоһин уонна подлетка мешөй. Подлетка мешөй. Зердисе ураан хайаан, онно онно чувствуйдаан хайаан. Ото онуку холор бу аска маарын кэссэбите аска баран кэлим диэбитим бар. Дьоно хайдах бу бугуньяхтаахха баран балыктаан кэлим. Бугуньяхтаахха Соломонов Дьулус диэн табаарыстаахпын. Ол киниэхэ бараммыт бу өрүскэ тиийэн балыктаан кэллибит. Хонохотон. Палааккаҕа оһох хайааппыт уонна подлёккалаабыппыт. Хаба. Тэҥили, үстээх, кыһыл хара хайын. Онно үчүгэйдик балыктаан, сынньанан, кэпсэтэн айылҕата сирэ үчүгэй дойду эбит. Манна арыыбытын кутабыт. Маны күстэ соҕус буолар дии. Бу буоллаҕына балыгы ыһаарылыыр курдук буолар буолар дии. Ол эрээрэн биһи туттабыт сымыыты. Сымыыты туттабыт дии. Сымыыт туттабыт уонна бу тугу туттабыт уонна маны кэбили маны буккуйабыт. Маны буоллаҕына бастаан сымыыкка маннык хайанлабыт онтон бурдукка дии. Оннук. Дьэ манна көрөөччү уонна онтон хаҥарааччы эрэ буолуом. Маны барытын бэйэҥ оҥор бу буоллаҕына эпике да туоҕа маннык балык бултуу сылдьан иин дии. Биир маннык балык астааһынын, тугу эрэ эт астааһынын элбэх киһи буһардаҕына амтана атын баа буолаалар дии. Хайдах эрэ Аны буолар аха. ким эрэ тугуну тугу маннык кинен кирэн бардаҕын Ким эрэ туштаам испит буолар. Атын баа буолаалар. Биир киһи астыыр аха. Билиһин маннык туох аһы биир киһи астыахтаах. Онон эн астыгын. Баай опыттаах буоллаҕыҥ, күстээх опыт буолла. Дьону билигин хайаарыгын тренеринэн киирэҕин. Аха, бу былырыын туштан былырыын карьерабын бүтэрбитим. Былырыын? Боотурдааҕыта. Уонна бу билиибин, ханаабын бу хаһарын тустуутун хайдарын туһугар биэрэхпин наада диэн уолаттарга хайаан бу тренеринэн үлэлии киирдим. Бу туохха триумф Триумфка барбын аха. Онно холобур эмиэ туох оҕолор дьарыктыын буолла дии бу кугаанын куханы истэ оҕолор. Онон төһө боҕо баарый? Так, оскуолаларга элбэх оҕолор бааллар. Оскуолаҕа эмиэ киһээҥҥин түөн баран Василий Егорович Стручковтуун баран дьарыктыыбыт. Икки. Икки буолла Аха, школа школа сыых Онна школа глухих Макара Чимэн Григорьевич онно оҕолоро дьарыктыыр. Аха, тренер бар. Оттон бу оҕолорго бу тустуу көрүҥэ төһө ылыналларый? Уонна төһө баҕалаахтарый? Оҕолор аны баҕалаахтар. баҕалаахтар. Уонна бу хас биирдии уол күштээх буолан баҕарар дии. Туох кыанаар, туох иһин, ол иһин бу оҕолорго сүрдээх хайдалларыгар сүрдээх айбаҕа биэрэр тустуу уонна киһини бэрээдэктиир диэххэ сөп. Онтон уратылаах туох оло бу кулгааҕынан куһаҕаннык истэр оҕо дьарыктанара уонна бу туох оҕо? Тоһорох кыра сылдьан туох нюанстарга иһин уратылаах. Онтон булаатан баран уже тэннэһэллэр почти. Онтон өйдүүр буолар бу. Өйдүүр, хайыыр уонна уже бу сурдолимпиада сурдолимпийскай туохха свистогу истибэккин. Уонна тренерин хаҥатын истибэккин. Оно свисток истеп хайдах хайыгын? Аны тохтоторго судьяны көрөҕүм. Судьяны көрөм бэйэтэ мана кынан хайырыны. Таарыйар онно хайыр. Олох бэйэҥ эрэ буолла. Дьон хомуллууттан тутулуктаах буолла. Хайдан көрөйдөөх хомуллан киирэргиттэн тутулуктаах. Бу туораттан тренерин этэрин бу киттүттэн биһи истээппит тренербит туох тугу хүбэлиирин. Хайдалан эрэ кэмигэр туохлабыт. Наставление. Ото дьигинэ инне тренер ыһыыта-хаһыыта ынырык күүстүн наадалаах буолла дии. Дьигинэн аха. Ону ол онно биһиэхэ бу хынньанан кэмҥэ наставлениены ылаҕын или бу спортсмен туста сылдьан тугун эрэ өлөрдөҕүнэ тренергин түгэни көрөн ылаҕын били быраас кэлэн көрөр хайыы кэмигэр онно наставлениеҕаны манны туһу манны кынны ити тугу эрэ илиитин хаалларар эбит хайыыр эбит онно өйдөөн маны тотонну уже үлэлээн баран Дәрэ, манныкабыт оһовай буолла. Арыыбыт халыйда. Биһи билигин бу балыкпытын ылабыт. Мастер-класс буола буола дии. Дәрэ Василийтан. Бу манныгы буоллаҕына туохха тыаҕа сылдьан буһарар олус чэпчэки. Туох да элбэх наата суох, иһит хомуос эрэ наата тынаайах диэбиккэ дии. Бу бу костер даҕаны уотугар маннык уураҥҥын киһи хайдах баар буһарар буолаа дии. Дьэ маны хайдах төһө өр буһуохтаҕына хантан билэбит буһарын? Билигин пока өссө тура түстүн. Киһи көрөн билигин корочкаланыа кэннэ. Билигин. Корочкаланнаҕына. Корочкаланнаҕына биһи эргитиэхпит. Дигинэн бу балыгы бу маҕан балык буоллаа дии. Маҕан балык. Маҕан балыгы Ол биһи сигэдиҥи сиип буолла дии. Сиэн бу. Ону ол иһин буолан маны бile күүскэ эмиэ буһарар наһаа наада суох да. Хайдах наһаа күүскэ буһарар суох. Суох. Маны маны дьэ буккуйабыт. Маны гынабыт. Көрөбүт. Көрөдө өссө тура түһэр. Кылгас тохтобул кэнниттэн көрсөхпүт. Вот, оһуобай. Бу иһиппитин бэлэмнээтибит, буонна буолла иһиппитигэр хайаатар даҕаны балыгы буһарар буоллаххытына маннык кумаахы салфетка уруоххутуна, тоҕо диэххинэ балык элбэх арыыга буһар, ол арыыта буоллаҕына манна иҥэрэрин курдук сиирбитигэр бу арыыта аҕыйырын курдук ти. Онно аны кытытыгар кытык арыытын сүрдэбит. Дьэ, көрүҥ эрэ бу дьэ буспут балыктарбыт таххан эрэллэр. Олус диэн минньигэс. Маннык Сэ хас сааскыттан ас буһаран саҕалаабыккын бээ? Биһи онтон бу дэриэбинэҕэ сылдьан, бу оттуу сылдьан, иһин оһы эр киһи ас астаан тыаҕа сылдьан оһы миин миин буһаран, маннык балык буһаран оһы саҕалаан. Онтон иһин 14 иһин, 13 иһин саастарыттан примерно. Онтон маннык ылан көрдөххүнэ, хаамай бу сөбүлүүр аһыҥ туох эбит эйигинэ? Мин хаамай сөбүлүүр аһым эт, эт уонна бу балык. Хаамай сөбүлүүр аһым. Эт хайдах баҕар? Аха, эт хайдах баҕар. Хайдах да буспут, хайдах эйэлии даҕаны сиикэй бутах да барытын. Балыкка эмиэ оннук. Балыкка эмиэ оннук. Биһиэхэ ол курдук балыкпыт бэлэм буолла. Көрүгү куду бу иккис хвордоҕа эмиэ буһаран таһаардыбыт. Булгурбут бу буһан бэлэм. Билигин хаалла биһиэхэ салааппыт буолла дии. Салааппыт, аха. Салааппытыгар буола биһиэхэ наада Тыл. Тыл, моркуоп, перец, лук. Кунжутное масло, соевый соус, бу кунжут, үрдүөр уонна бу чеснок. Сушеный. Кэрэ, бастаан туктан. Луктан. Мен мен эте быһам. Чоно Василий оҕолор результаттарын. Бу дьарыктыыр оҕолорун результаттарын туһунан сырдатарым буолла. Мен бу онтон бу тренерскэй үлэҕэ хаҥа хайаанардаамды. Бу хылара буолан эрэр үлэлээбитим. Онно бу чемпионат былырыын хаас чемпионат России Скрябин Егор Егорович уонна Чемпосов Валерий Георгиевич бронза медаллары аҕалбыттара. Ону тэҥэ Скрябин Егор Егорович хайаабыта Сурдолимпийские игры летние игры сурдолимпийцев диэн Башкирияҕа август ыйга күрэхтэһии оҥорбуттара. Урукку игры доброй воли курдук атын таһынааҕы дойдулары ыҥыран оннук улахан күрэхтэһии тэрийэннэр онно тустан иккис миэстэ буолбута. Уонна ону тэҥэ онно Россия сборныгар киирбит Винокуров Андрей 74 киилэҕэ бэһис миэстэ буолбута. Икки уол киирсибит тустубуттара. Ити олох түстээх улахан результат буоллаҕа. Улахан результат. Улахан результат булла. Эмиэ туох курдук булла. Улахан киһи туох. Элбэх үлэттэн ити хас биирдии спортсмен результата бу элбэх үлэттэн кэлэр. Бу тренерскай, медицинскай, бу Минспорт России поддержкалаан, Министерство спорта республики поддержкалаан, инник бу ССП Триумф сборной туох киэн эмиэ хайаан ол үлэбит түмүгэр, элбэх киһи үлэтин түмүгэр бу спортсмен туга кэлэр результата. Онтон ити ыйытыахым баҕарабын дьэ төрөппүт оруола хайдаҕа диэн. Холобур бу кыра атын куоракка баран да атын сиргэтин үөрэнэн онно дьэ төрөппүт оруола бэйэҥ төрөппүттэрин тустарынан кэпсээрэ. Бу ийэлээх аҕам бу ийэм Книгина Валентина Васильевна кини Чурапчы Дириҥиттэн төрүттээх уонна аҕам Стрекалки Ян Николаевич Уус Алдан улууһун Уһун Күөл бөһүөлэгэр тэн төрүттээх. Ону дьонум бу аҕам миэхэ улахан оруолу хайаабыта воспитание туһугар уонна бу аҕабыттан аҕам бииргэ даҕаны дьарыктанар этэ. Залга кэлэн бииргэ дьарыктанаммыт, хайааммыт кини аллара туох баар этэ качалка залбынан ол онно бэйэтин этин сиэрин сайыннаран эмиэ хашединар этэ. Онон миэхэ эмиэ бииргэ барабыт, бииргэ кэлэбит, бииргэ дьарыктанабыт даже. Онно тахсан тустуубун көрөр бу балаһыанньаларгар хайыыр эбиккин иһин диэн уонна бу үрдээҕин эрэнэр этэ итэҕэйэр этэ. Мин уолум бу тустук буолуо хайыы диэн. Бу дьонум поддержката эмиэ үрдээх улахан. Бу сыалай туохтарын хайаатахтара дии сортуйдаатахтара дии. Бу Уус Алдаҥҥа үлэлии сылдьыбыттара кинилэр. Ийэм учууталлыы сылдьыбыта, аҕам эмиэ учууталлыы сылдьыбыттара уонна бу билбэт куораттарыгар оҕолорун эмтэтэ тохтоо үлэлэрин баатын хаалларан кими да билбэт куораттарыгар тиийэн кэлэллэр. Бу төрөппүттэр эмиэ махтаныахпын баҕарабын бу маннык курдук биһигини ыарахан условияҕа өйөөн, хайаан, поддержкалаан маннык үүнэрбитигэр, хайдарбытыгар оҕолоругар кыһаллан хайаан. Дьэрэ? Дьэрэ билигин манна кунжутнай арыыбытын кутабыт. Маннык соломка диэбитиҥ дии бу соломка. Аха, инник. Сол наһаа улахан соломкалар буолбуттара. Манна бастаан луукпутун уурукпут. Онтон эппитин Ол буолна олох бу тыл диэн оһуой олох хайдах даҕаны дии деликатес буоллаҕа дии. Онтон маннык туох диэн баар да яха ньуччалыы тахына лайфхак диэккэ буоллаа дии. Бу олса дьарыкка даҕаны бэйэҕин дисциплинэлээх оҥорорго. Баҕар дневник хорунарыҥ дуу, туох маннык режим не бэйэҥ улахан оҥостоҕун дуу. Ити туох баар ити эптэрин куду лайфхак диэн ити режим дня. Баһаста да турдум бүгүҥҥү былааннарбын былааннаан биһэбин хасыҥҥы былааннарбын баһаста дьарыктанным үөрэнэ бардым ханнары дальше туохха да тиийиэхтээхпин иһин диэн онно былаанныыбын уонна ол былааннарбын тутуһан күнүм шөбайдык фазаны ааһан хаалар уонна киэһээҥҥи дьарыкка биэс аҥаарга эмиэ саалга баар буолуохтаахпын диэн ол икки арахана библиотекаҕа диэн сырыштарбын оҥоруом иһин курдук инник по программе очоҕо стабильность результат аҕалар диэн наар стабильнай буоллахха онно курдук аҕалар эбит почти бүтэһик Кэр ол курдук буолааны биһиэхэ манна туохпут барда эппит лугу наһаа күүскэ харлаабаккын дии. Бу киһи манна балыктары сөп кунжутовай буоллаҕына ити лугу куттаххына тутатына саһардар һэ маннык буспут курдук оҥорон кэбиһэр. Онно ити бэйэ маннык хараххынан көрөн тураҕын буолла дии. Кыртык хайаатаҕына оны кунжутовай сыта атын баҕайы. Шө баатта. Кунжутовай масло. Бу эппит төһө буохтаа? Бу эт примерно 10 минута бу паарга буспут эт. Онон бу 10 мүнүүтэ курдук кыратык бу амтанын биэрэн, хайаан кыратык корочкалатаан иһин баран үчүгэй буолла диэн көрөн баран ыһыах хайыхха. Мэхэнэх ити барытын биһи оҥорорбут, үлэлиирбит барыта ити туохха дьоҥҥо кэпсээри, дьоҥҥо көрдөрөөрү оҕолорбутугар буоллаҕа дии. История буоллаҕа дии. Историяны биир киһи оҥорор, биһи историяны ааһыахпытын сөп, биир историяны бэйэбит суруйуохпутун сөп. Онно бар. Билигин эн холобур историяҕа киирэн хааллаҕыҥ. Спорт историятыгар эн кэнниттэ ким да хоққото чемпионнаабыт. Эн деннигэр хуох этэ. Мин иннибэр Сергей Николаев баара. Сергей Николаев баара дии. Тон Кини чемпионнаабыта. Эн кэнниттэн хоқ буолар. Хоқ. Отон иккен бааргып болар дии. Янан историяҕа ник күндү доҕоттор мейтен үсүлгетин маҕан историяны биһаарыахпытын сөп, ола бэтэр историяны оҥоруохпутун сөп. Моркоппутун кутабыт. Кырабыт. Бу маны хаппахтаабаппыт диэн бэйэтэ оннук турар. Бэйэтэ буһара. Маны буккуйабыт. Вот. Уонна бу манныкыбы билин буһа турар бириэмитэ чэйбитин ууран кэбиһиэххэ. Эппит бэлэм буолан эрэр дии. Билин бу маннык буккуйа буккуйа турукка наада, һэп. Оны буккуйа буккуйан баран бу манныкыбытын куран кэбиһиэх буоллаа дии. Дин кутуохха да ха. Маны кутабын өчө. Кутамис. Дэ. Бастан туран буолаҕына та арыыбыт буолаҕына кунжутовай буолуохтаах, кунжут диэн арыы. Ол кэнниттэн буоллаҕына тохпут кутуллар, луукпут, онтон буоллаҕына тылбыт кутуллар, тылбыт буоллаҕына булгуччу буһарыллыбыт буолуохтаах. Ол кэннэ моркуоп, кыратык буһара түһэн бараммыт перестэбитин кутан кэбиһэбит. Уонна то бу горячий салат диэн итии халаат, онно буоллаҕына эрдэттэн биһи бу оҕурсубут манан бэлэмнээн бараммыт буккуйан кэбиһэбит. Это бириэмэбит бу биэриибит самый минньигэс бириэмэтэ тиийэн кэллэ. Минньигэс диэн буоллаҕына буһарбыт аспытын боруобалаан амсыйан онно санаабытын үллэстэр. Бу манна биһи бу соевай кутабыт. Бу бүтүүтүгэр өссө соевайдаан биэрэбит. Вот. Эне бэйэҥ көрөҥүн кутаҕын буолла дии. Уонна Кунжутовай. Кунжутовай. Чэ кунжут амтан еще ба, уонна манна көстүүтүгэр еще ба биэрэр дии. Уонна Бу чеснок. Сушеный чеснок. Ага. Дэ. Уонна манна буккуйан-буккуйан бараммыт эһиэхэ билигин биһи хайаатар даҕаны амсайаммыт, онутун санаабытын этиэхпит. Дьэр онтон этэн аһардыбытым курдук биэриибит саамай минньигэс оннуттан саамай сыаналанар түмүгэ тиийэн кэллэ ол аата биһи буһарбыт аспытын бэйэбит амсайан оннуттан сыаналбытын этиэхпит Дьэрэ амсайа була билим мин булаҕына аҕала тэрэккэҕин эн чэйдик утутур мин булаҕына мантан дьэрэ булгур диэн шөй баатык ааттанар диэ тоҕо булгур диэн буола дии да интэриэһинэн баҕайы мен хадэр болугур Булгур диэн. Болугур диэн аммаҕа дэриэбинэ бар ди хадэр онно майгыннатан ыллым бастаан эппиккэ дьэрэ Бу кавказскай чэй. Кавказтан табаарыстарым аҕалбыттара. Горный чай диэн. Горный чай диэн. Онон бу хайа чайын амсайыахпын. Аңар манна салаатты кутуохха. Дьэ уонна билигин эһиэхэ барытын туох баар санаабытын түмэн тураараммыт эһиэхэ билигин этиэхпит. Дьэ эрэ амсайабыт онно билигин. Ну, ол дии. Кадер атын баайбыт дии, иристэр. Кадер мен ана Эме де греши курдук. Эме даҕаны ирис курдук. Уонна то балыкпыт бу. Дьээрэ биир эметен дойдубут самый биир минньигэс балыга буолар буо дии. Оннук. О кадер тугу ханаанын. Биле туққа таһадьа хаджан буһараҕан диэн подготовкаҕа иһин Оһуой буолар. Оннук буолла. Дьээрэ буолуох хаамай кэтэспит салаатын. Тылтан бу гэрээчэ итии халаат диэн буолар дии. Соя соуста бу туох кухня эбитэ буолла азиатскай им буолуо дии. Азиатскай соус буолар. Бу соуһун иһин көрдөххө. Дьэ уонна Кавказ хайатын чайа. Олох Кавказ хайда курдук буолбут. Кавказ олох манна хотойун курдук хайалар быстарна. Кэтэһэйдэр курдук Онно Кавказ үрдүгэр хаамый хайаабыт оттору атын хомуйбуттар. О, олус тиэминньигэс буолбут Вася. Онон дьоҥҥор-сэргэҕэр, эйин билбит дьоҥҥо, уонна бу спортсменнарбытыгар, үүнэн эрэ көлүөнэҕэ бэйэм баҕа санааҕын. Мин баҕа санаабын этиэм этэ. Бу кэлэр көлүөнэҕэ эдэр ыччаттарга бу чолооҕу өрө тутун куруук уонна бу убайдарбытын, аҕаларбытын, ийэлэрбитин куруук аттыбытыгар илдьэ сылдьан үүнэр кэскиллээх эдэр ыччаттар буллахпыт. Онно ханнык баар хайысханы барытын баһылаан туран хайдарын туһугар үлэлээн хамсааммыт. Онно эдэр ыччаттарга бу чололоҕу куруук өрө тута сылдьан уонна спортунан дьарыктанан ыалдьыман доруобай буолун. Олус диэн үчүгэй этии буолла уонна Вася эйиэхэ бу бэйэбит асчыттар ааттарыттан маннык үчүгэй бай бэлэх туттарымын бу буоллаҕына тэриэккэ бу тэриэккэни болотон дьиэҕэр үчүгэй баатык уура сытаҥҥын ас астыыгар биһитинэ ханыы ханыыгын Оннук оннук астыыгын астыыгын баҕаран онон иэйии киирдин диэн ас астыыгар Махтал улахан. Үндүргүтүн улахан махтал. Онон биэриибит түмүгэр этиэхпитин баҕарабыт. Кырдьык даҕаны бу киһи доруобуйата чөл буоллаҕына, хайа баҕар үрдүк чыпчааллары дабайыан сөп. Онон остуолгутугар маннык куруутун минньигэс, иҥэмтэлээх ас баар буоллун диэн баҕарабыт. Ону тэҥинэ этиэхпитин баҕарабыт минньигэстик. Аһаан.